Құрметті Жезқазған университетінің ұстаздары мен қонақтар, мен сіздерді Жезқазған университетінің 20 жыл мерекесімен құттықтаймын. Осыдан 9 жыл бұрын өзім Жезқазған университетінде білім мен тәрбие алған болатынмын. Қадірлі ұстаздар, сіздерге мыңда бірсі рахмет. Еңбектеріңіз әрқашан жемісті болсын. Жезқазған университетінің шаңырағы әрдайым жоғарыдан көрілсін. Және де Ая 14-2 группасына бір сәлем. Сіздердің жеткен нәтижелеріңіз Қанадаға естілді. Әрдайым алғы топта көрінуге тілектеспін. Ізгі ниетпен, Жанара.